Pala lu badak. Udah deh. Lu jal, gua lagi nangis, bukannya dihibur malah dikata-katain. Gua mesti ngibur gimana? Hah? Tenang saja ya. Udah diem aja ya. Diem, tenang diem. saja. Tidak usah banyak komentar. Ntar malah tambah nangis. Hibur Tenang dong, aja hibur lo. dong gua dong. Iya, hibur. Gimana nih? Iya deh. Elus-elus dong. Berisik amat, kenapa sih lo? Bagus lo ya. Ngapain sih? Aduh. Gue nggak bisa kebayangin deh. Lu sekarang lagi ngapain? Gue kagak tahu. Yang jelas, pastinya lu sekarang lagi bernapas kan? Menderita ya, lu kagak tahu di sini gue menderita, kagak ada yang lu semua pade. Kagak ada yang bisa gue cela. Polisa, lagi ngapain? Kenapa nangis? Bang Dodon. Emang gue Bang Dodon? Oh iya, lu emang bukan Bang Dodon sih, lu balon. Ih, kenapa? Aye inget tuh, hamil laki aye. Kenapa emang? Iya, dia di rumah sendirian. Nah, terus? Sama anak-anak aye, yang lucu-lucu, yang imut-imut. Kayak marmut. Bukan, kayak semut. Lu mah enak ya Jali ya. Bini lu ikut, Hah. anak-anak lu ikut. Iya. Si Dodo Lipet. Sama si Belalang Tempur juga ikut. Siapa Dodo Lipet sama Belalang Tempur? Nyamumu namanya Kong Sanusi. Oh. Lu jadi nggak bisa happy-happy Jali ya. Oh jelas. Gue coba, gue mau senang sama siapa Jali? Ya, Lu nangis-nangis dan meper isi hidung lu kesini dong. Gue juga bisa, gue peper lah, gue peper. Jali, lu gue udah ketawa lu nangis ya. Bukannya lu hibur, malah lu balas dendam sama gue. Ye. Di, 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 di. Kesambet, lu kesambet toge. Udah duduk, duduk, duduk. Adang ding dong, ding dang, ding dong, dang dong, dang, geblok lu. Kenapa? Tenang aja, tenang ya. Aduh. Ya, tenang Lu saja, nggak tahu tenang. jejak penderitaan gue kalau kagak ada keluarga gue. Gue mau nyela siapa coba? Gue mau nyela, gue mau nyela lu. Rogai mare. Lah. Gue mau nyela Kong Sanusi. Nyamumun deh. Ntar gue bisa dicekek tuh sama si dodol buluk. Lu cela Umi aja. Dia lebih-lebih. Bacotnya. Tapi jangan. Dia di sini banyak temennya. Di laut banyak temennya, dia cumi-cumi. Lu digragotin ntar. Jali, kalau gue ngeliat laut, Jal, seakan-akan gue pengen berenang tuh, Jal, sampai ke kampung kita, sampai ke kali yang ada di kampung kita, kampung Bojong Kenyot. Iya. Kenapa lo nggak berenang? Takut gue, Jal, anterin dong, Jal. Lagi pula, jangan deh, ya. Emang kenapa? Masalahnya bukan apa-apa, Polisa. Polisa ini kan kulit putihnya karena obat. Jadi kalau Iya, enak nyemplung aja. ke situ, bisa-bisa obatnya mencar, ngelupas, Polisa hitam. Ntar ikannya yang putih. Dan langsung 2 menit langsung dead. Susah. Laga lu, Jel. Kayak profesor kehilangan jejak. Lu kok bisa tahu sih, Jel, kalau gue kulit-kulitnya putih bekas obat? Oh, tahu. Emang sih kulit gue yang sebenarnya abu-abu monyet. Boleh Daripada lu kulitnya kulit badak. Pala lu badak. Udah deh. Lu Jal, gue lagi nangis, bukannya dihibur malah dikata-katain. Gue mesti ngibur gimana? Hah? Tenang saja, tenang saja ya. Udah diem aja ya. Diem, tenang diem. saja. Tidak usah banyak komentar. Ntar malah tambah nangis. Hibur Tenang dong, aja hibur lo. dong gue Iya, dong. hibur. Gimana nih? Iya deh. Elus-elus dong. Berisik amat, kenapa sih lo? Bagus lo ya. Gue tinggal ke kamar mandi sebentar lo ngelaba sama si Lisa. Ya elah, ngapain gue ngelabain dia? Kagak doyan. Doyanan makan beling gue. Sembarangan lo ya. Emang sangkanya gue doyan apa ngelabain lu? Ih, gue sih kagak tipe timpang kayak lu. Itu tipe kayak lu tuh nggak termasuk dalam kamus gue. Eh, tau nggak? Yang masuk dalam kamus gue tuh yang kurus-kurus. Kayak Bang Dodon, Patile, Mandra. Pokoknya yang langsing-langsing kayak pingsil deh. Bukan kayak gentong kerajaan kayak lu. Eh, tadi lo ngapain deket-deketin laki gue ya? Eh, inget ya Lisa ya, lo di sini sendiri. Lo gue tinggal di sini lo jadi apaan lo? Lo ntar gue ceburin ke laut juga lo gak ada yang tahu. Lo tuh bahas kagak bisa pulang lo ke Bojongkonyo. Bisa-bisa gue ntar bilang sama orang Bojongkonyo. Bisa gue. Lu cerewet banget dah. Lu kagak tahu masalah yang sebenarnya, diem-diem aja deh. Masalah-masalah tadi lo gue ajak kamar mandi lo kagak mau. Tenang, Pantesan lo. tenang, tenang. Lu ngapain sih? Cuman mau berdua ngeributin gue doang. Tak sudi. Rugi berat. Ngapain lagi gue mikirin lu? Mikirin gue mendingan gue mikirin gentong yang ada di rumah gue daripada mikirin lu. Eh, lu juga nih ah, capek gue. Laki-laki di mana-mana sama. Nggak di Bojongkenyot, nggak di sini. Lu jangan macem-macem lo ya. Eh, emang kita sebagai wanita, hak kita selalu terjajah. Iya, kita nggak terima sebagai warga wanita. Kita Emang tidak mau hak kita lelaki dijajah. seperti ini emang Kudu harus diberantas. diberantas. Gimana caranya, Pok, supaya kita musnahkan orang seperti ini? Diminumin racun hama aja paling top. Jangan. Lain aja. Digantung, digantung, digantung di pohon toge. Emang nih mesti dibasmi. Emang belagu. Oke eh. Gua permisi dulu. Buang air. Perasaan tadi lu berdua yang berantem, ngapain gue yang ngomelin? Semoga Habis. Tuhan memaafkan dosa-dosa kalian. Terima kasih. Kagak ada obyekan lain selain Iya, lu salah. yang pantes sih. Dimakan nih, oh, labaan lo tuh. Wah, ngapain gua ngelabain kayak ginian? Makan mata pencarian lu. Mata pencarian gue Sorry emang ya. dari laki gue. Lu jangan macem-macem lo. Bun, aduh lu gede amat sih cemburu lu gitu aja orang berenang doang. Berenang-berenang. Gue kan udah bilang, lu kagak usah berenang, kagak usah berenang. Lihat tuh dada lu tuh kayak penggilesan. Udah tua juga malu, ngapain malu, tau diri. Gue tahu lu kan berenang tuh cuma pengen ngeliat tuh cewek-cewek bule tuh yang lagi pada telentangan ya kan. Alah, pakai belaga-belaga main berenang. Bukan begitu, gue kan kangen sama laut udah lama. Lagian juga sekarang ngejagain anak-anak, cucu-cucu. Ngejagain anak-anak, cucu-cucu. Mereka tuh udah pada bisa berenang sendiri, kagak usah dijagain. Iya emang udah pada bisa berenang, tapi kan takutnya dia pada kelelep. Kan pada Kelelep. Badung itu si Umi, si Udin. Bagusnya lo tuh yang kelelep. Gue gedek banget dah. Hah, percuma tuh kita kesini. Apa tuh katanya honeymoon, honeymoon. Bukannya kita mesra-mesraan, kayak gimana kek? Ini apaan yang ada gue dicuekin melulu. Katanya lu kesini, iya Damun, iya ntar kita di Australia beli ini, beli itu. Mana buktinya mana? Alah. Lu juga katanya di Jakarta pengen beli ini, beli rumah dah tuh ntar kita tuh di Australia. Beli Ya rumah. iya. Emang buat apa juga gue beliin buat lu, gue kasih. Sekarang lu suruh gue nyebur juga, ayo dah. Lu mau ikut, ayo. Emang dulu dasarnya aja kecentilan. Udah dah, gue gedek banget sama lo. Ih. Habis lu mau gimana? Mau gue ajak berenang? Ayo berenang sekarang. Ih, mau sih, tapi mana baju renangnya kagak ada. Cari dah lu cari. Oh, enggak. Berenang duluan. Oh, enggak dosa. Kita tuh ngeliatin kayak begitu-begituan tuh. Tahu nggak? Durhake masuk neraka, tahu nggak? Kita tuh mesti puasa 40 hari. Tahu kagak sih lu? Gede banget dah. Kita di sini kagak ada manis-manisnya. Yuk kita bilangin Awan. Gawat sih. Gawat ya. Gawat dah. Oke, lu ah. Gawat dah. Ye. Kenapa? Kayak bongap. Ntar aja ceritain di Kenapa? perjalanan. Kenapa? Ah. Ye. Awas pokoknya lihat Ih, aja. bodo amat. Ngapain ngelabain laki lu? Kenapa? Babinya. Jali, jali. Babi. Babi dibawa. Si Gali, si Gali. Dibawa lumba-lumba. Iya. Lumba-lumba dibawa lumba-lumba. Iya. Ya ampun, ini gara-gara lo nih. Gara-gara lo. Besok Udah, gue cepet ngajak lagi ke jadinya. Topia. Ayo, tadi besok ayo. Buruan, buruan. Udah cepetan aja, berantem aja. Ya cepetan ya. Buruan, buruan, buruan. Buruan, Put. Apaan? Sorry, sorry.